Yekker mmi-s umaziɣ, c'est une chanson, nniɣ-ak, dans laquelle on puise l'idée du combat, l'idée d'aller toujours de l'avant. Bon, si je voulais donner espoir à la jeunesse du moment, il fallait puiser à quelque chose de fort. Yaha ddem-d astilu, ad k-neḥku kečč ttaru, heggi-d lkaɣeḍ ad yekfu yeččur wulaw. Yak nehder ɣef teqbaylit, s wayen i k-ihwan kteb-it, a win ur nefhim ssefhem-it, kečč teɣriḍ. Je pouvais faire une chanson en parlant de tamaziɣt. Je pouvais, mais il fallait derrière quelque chose, une idée forte, quelque chose qui nous vient de très loin. Avec l'air, le refrain, xedmeɣ un autre texte. Un texte qui s'adaptait, je pense, au contexte n yimir-nni. Imir-nni, c'est pour exhorter les jeunes, a mmi-s umaziɣ, iṭij-nneɣ yuli-d, aṭas ay ur t-ẓriɣ, tura nnuba-nneɣ tezzi-d. Ɣef tenqelt, ɣef tzemmurt, acḥal d asefru, tajaddit deg-sent i tettili. Iḥfiḍ seg-sent, ɣas ma mxallafent cfu, dduklent am wass am yiḍelli, taciṭa uzemmur ar ɣur-k mi ara d-teknu, ḥess-as akken yelha ma ad ak-tini, a mmi-s umaziɣ, iṭij-nneɣ yuli-d, aṭas ay ur t-ẓriɣ, tura nnuba-nneɣ tezzi-d. J'ai repris le refrain, j'ai repris l'air, l'air qu'on a toujours connu. Mi lliɣ d amecṭuḥ, cfiɣ-as-d, kker a mmi-s umaziɣ, iseḥfeḍ-aɣ-t Dda Mbarek, ad t-irḥem Rebbi. Kker a mmi-s umaziɣ, à chercher leur identité, à asseoir leur identité, et tout, voilà. Donc c'est dans ce contexte-là que la chanson d'Idir Aït Amran a encore servi, et je pense qu'elle servira encore.